欢迎收看今天文茜的世界周报欧洲版。欧洲的疫情是现在 Omicron 传染最快的严重的地区，而它传染这么快，跟它不戴口罩有很大的关联性。Omicron 到目前为止，我们对它的很多基因定序大概很快的可以找出来。至于对于它的很多知识，目前慢慢的累积当中，现在他们得出来的最清楚的一项答案就是赶快打第三针。本来对于加强第三针是限制在60岁以上，或者是免疫低下的感染者，之后要所有的成年人打。本周因为对 Omicron 的了解，就是赶快16岁以上的人也全部都开打，而16到17岁的人要打的是BNT 的青少年疫苗。德国明白的禁止加强针里头30岁以下的年轻人施打Moderna， 这个请大家注意，因为他们认为 Moderna 太强，他怕对年轻人打加强针的时候造成伤害。可是又希望他们赶快打加强针，可以阻止这一次 Omicron 的相关的一个传播。而这一次呢 ，Omicron 有可能让人类逃过一劫，因为它看起来可能是轻症，传播速度很快。AZ 的发明者 Gilbert 教授认为，将来我们还会面临更糟糕的病毒。所以2022年，我们不太可能脱掉口罩，我们仍然要面对打加强针，甚至打第4针的问题。人们如果想回到跟过去一样的生活方式，那我们就会所有的希腊字母都用不完，甚至最后把所有行星的名字都用完，才能够命名所有的病毒株。所以他认为，在这个情况里头，人们其实必须要了解，你不忍一时，将来人类的大流行疾病拖的时间会更久。There are two battles now raging across Europe. One is the quiet, relentless push against COVID. The other is the more violent, angry response to the measures in place to stop its spread. Europe's COVID numbers are once again record-breaking, more than 2 years into this pandemic, and the region is seeing its highest ever number of daily cases, 1 million new infections every 3 days. With the rise in cases, an all-too-familiar sight, lockdowns, mask mandates and restrictions. But this time, the fight isn't just against the virus. Europe's leaders are now pointing to the unvaccinated. 如鬼魅般挥之不去的阴霾，正让全球引颈期盼的岁末耶诞，成了比去年疫情爆发初时更暗淡、更悲惨的死亡召唤。尽管世卫强调，欧洲目前的主要疫情仍是由 Delta 变种主导，但自 Omicron 发布警报2周以来，挪威、丹麦和英国等多地接连传出至少3起超级传播事件报告。越来越多迹象显示，新变种 Omicron 已迅速蔓延全球，将成为决定2022疫情的关键未爆弹。This is not where we want to be right now, but government scientists have come out warning that if Omicron is left unchecked, the UK should brace for 1 million new cases in the next month, with cases likely to double every 2 to 3 days. That's similar to the rates we've been seeing in South Africa. And the Prime Minister says we cannot yet assume that this new variant is any less severe. That's why they brought in these sweeping new restrictions, including mask mandates now again almost in every indoor setting, the introduction of vaccine passports or mandatory testing for large venues, and officials are now encouraging everyone to work from home if they can. 所有人都在等南非给答案。新变种 Omicron 是否真的较为温和？特别是透过那段被科学家捕捉到病毒内部类似于普通感冒病毒的遗传物质，是否足以断定它将只会是一个难缠的敌人，而非恐怖的杀手？根据南非医学研究委员会最新发布的报告，南非平均单日新增确诊数在短短1个月内，已从11月每天350起，增加到12月8号的13500例，且绝大多数都是感染了 Omicron 变种病毒。但就算是9号新增确诊暴增到22391例，创下南非第4波疫情以来单日新高，重症比例仍只有31%，死亡个案22例。相较于第1、2波疫情重症高达66%、67%，足足少了一半。
这的确是不争的事实。Unvaccinated people, they're going to the hospital in South Africa, but they're not suffering as severe disease. They're not requiring oxygen. 科学家提醒，病毒传播是否会引起重症住院及死亡的判定，通常发生在染病后2到4星期。以先前的阿尔法和 Delta 为例，足足花了2个月时间才成为全球疫情的主要变种。Omicron 以高传染力的姿态腾空出世，虽然无法确定何时或是否能超越 Delta， 成为主宰全球疫情的大魔王，但以其目前强大的疫苗逃脱能力看来，或许不难理解为什么有着新冠疫情末日博士称号的明尼苏达大学传染病研究与政策中心主任奥斯特霍姆会将之称为病毒山之王。There was an event in Norway where I think there's over 100 individuals at this event, and I think the vast majority, if not all of them, were vaccinated. 60 of these people got infected with Omicron. So vaccinated people can definitely get reinfected or infected, but very good news is that those 60 individuals, all of them showed mild or no symptoms. 各国科学家纷纷投入，试图破解 Omicron 的突变方程式。英国新冠基因组联合会还特别放大 Omicron 病毒上32处刺突蛋白的突变，对照 Delta 足要多了25处。尽管上头的1484A 突变被视为会强化对疫苗的免疫逃脱 ，N501Y 意味着病毒可能转变成类似感冒，能透过空气传染。但 Omicron 毒性是否增强这部分，专家仍不敢就此论断。We can't just look at one and say, oh, because of the mutation at 501, we know this is going to happen because it happened with Alpha or with Delta. So that's why we have to look at it in the whole thing in context, which is why we have to do all the work in high containment labs. 我们确实缺乏足够样本来回答所有关于 Omicron 的临床问题。世卫疫苗顾问马丁农日前试图透过回顾100年前西班牙流感最后2波的疫情高峰，同样也是感染人数众多，但住院和死亡人数大减。希望 Omicron 能为这波新冠疫情带来好消息。但他也不讳言，在黎明降临前的第5波疫情致命性足是前几波的至少7倍。谁也不能断定 Omicron 是否意味着我们即将走入另一段黑暗时期。I take all that with a grain of salt because we've seen anecdotal stuff come out on previous variants, and it turns out not to be the case. And at the end of the day, most of the variants seem to present with a pretty similar clinical picture. But we'll see. 当全球纷纷将目光投向疫情最严重的美国，这星期全美疫苗完整接种率终于突破60%，但单日平均确诊仍高达117000，相较于10月仍大增83%。Omicron 也在至少22州现踪。虽然 CDC 认定目前主导美国疫情仍是 Delta 变种，但当31个州住院人数明显增加，不排除接下来2款变种会抢地盘，让之后的疫情变化更加诡谲难测。If we have a much more transmissible variant, you end up with a much larger population of people with disease, and then even small amounts of that very large population that end up in hospital end up with a real crisis at the hospitalization level and potentially lots of poor outcomes. 这正是多数科学家所忧心的。当全球55%人口及美国40%人口都未接种疫苗，一种更具传播性的病毒一旦开始广泛传播，势必会让更多人变得脆弱。这迫使美国不得不再向下延伸，批准16、17岁年轻人尽速施打加强针，甚至喊出准备第4针开打。而疫情延烧的韩国，追加剂的间隔期也已缩短至3个月。新加坡甚至出重拳，拒打疫苗者将自负新冠医疗费用。
But the truth is, the next one could be worse. It could be more contagious or more lethal or both. 我们真的只是自以为拥有充足武器。事实上，就在新冠病毒肆虐全球近2年的此刻，AZ 疫苗团队发言人吉尔伯特仍不敢乐观看待这场病毒战争，因为各国的防疫措施一推得越来越吃力。美总统拜登先前发布针对100人以上企业的强制接种令，甚至遭到参院表决推翻。英国一份报告称，到2022年底，除非非洲70%以上人口完整接种疫苗，不然要战胜新冠疫情的可能性微乎其微。但事实上，就连全美疫苗何时能达到70%都已是不可能任务。美官方还打算未来强制认定打满3剂才算完整接种。I don't see that changing tomorrow or next week, but certainly if you want to talk about what optimal protection is, you know, my own personal opinion, Kate, is what you said is correct. It's going to be a matter of when, not if. 科学家说 ，Omicron 作为一种完全可预测、必然会出现的变种病毒，几乎已确定，2022人类仍将无法摆脱戴口罩、维持社交距离、不时得在家工作的防疫生活。他们甚至预期 Omicron 不会是疫情终结者。如果人们坚持不为了防疫改变生活方式，那么接下来如雨后春笋般出现的新变种，可能会用完所有希腊字母。到时将考虑透过鲜为人知的星座命名，直到疫情彻底落幕。